Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka lero pa bwalo lino la Tilankhuleni Ambuye, pamene Mulungu wathu wabwera kuti atipatse mawu ake, atilankhule, ndipo akatilankhula tiwagwiritse ntchito. Lerotu mpingo wathu wa Eklesia Katolika tikuchita chaka chachikulu cha Maria Faustina Kowalska, amene ndithu adachita zazikulu mmoyo wake. Abale anga okondeka, mawu athu amene tikuwerenga tsiku la lero akuchokera mawu oyamba pa Yobu mutu wa 42, kuyambira ndime yoyamba kulekeza yachitatu, kukawerenga ndime ya 5 kulekeza ndime ya 6, ndi kulumpha kukawerenga ndime ya 12 kulekeza ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Angela Makumbi wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero ukuchokera pa Luka mutu 10, kuyambira ndime ya 17 kulekeza ndime ya 24. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Rapozo, kuchokera ku St Magdalena Koche Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Yobu. Pa nthawiyo Yobu adayankha Chauta kuti, "Ndikudziwa kuti inu mungathe kuchita zinthu zonse zimene mukufuna kuchita, wina sangakhalenso konse. Munandifunsa bwino kuti, 'Kodi ndiwe yani ufuna kusokoneza uphungu wanga ndi mawu ako opanda mzeru?' Zoonadi, ndidalankhula zimene sindinazidziwe, zinthu zodabwitsa kwa inu zimene sindidamve konse. Ndinkangomva za inu ndi makutu, koma tsopano ndakuonani chamaso. Chifukwa chake ndikuchita manyazi ndi zonse zimene ndidakamba. Ndikulapa podzithira fumbi ndi phulusa." Motero Chauta anadalitsa Yobu masiku ake otsiriza kupambana poyamba paja. Tsono anakhala ndi nkhosa 14,000, ngamira 6,000, ng'ombe 2,000 ndi abulu aakazi 1,000. Adabalanso ana amuna asanu ndi awiri ndi ana akazi atatu. Wamkulu, mwana wamkazi aja, adamutcha Hemima, wachiwiri anali Keziya, wachitatu anali Kerehepiki. M'dziko monse munalibe ana akazi okongola ngati a Yobu. Bambo awo adawapatsa cholowa chimodzimodzi ngati alongo awo. Pambuyo pake Yobu anakhala ndi moyo zaka 140. Tsono adaona ana ake ndi zidzukulu zake pa m'bado wachinayi. Potsiriza Yobu anamwalira ali nkhalamba ya masiku a zaka zochuluka zedi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga analembera Luka oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Luka mutu 10, Kuyambira ndime ya 17 kulekeza ndime ya 24. Pa nthawi yomweyo anthu 72 aja adabwerako ndi chimwemwe nati, Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera tikamayilamula m'dzina lanu. Yesu adawawuza kuti, ndidaona Satana ali kugwa ngati mphenzi kuchokera kumwamba. Ndakupatsanitu mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni, komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa imakugonjerani, koma muzikondwera kuti mayina anu adalembedwa kumwamba. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera adadzaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, Atate, mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudaziwululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino, Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa Mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo akufuna kumuwululira. Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza iwo okha kuti, ngodala maso amene akuona zimene mukuonazi. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sanazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sanazimve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, ndimanena ine kuti lero ndi tsiku lopambana mu mpingo wathu, chifukwa lero ndi tsiku limene mpingo ukuchita chaka cha Maria Faustina Oyera. Ameneyu ndi mmodzi mwa amene adayambitsa bungwe lija, makamaka utumiki uja wa chifundo chake cha Mulungu. Iyeyu adabadwa mchaka cha 1905 ndipo adamwalira mchaka cha 1938. Adamwalira ali ndi zaka 33, mwana ndithu, kuja ku Poland. Anabadwa odabwitsa koposa Maria Faustina muzochita zambiri zomwe zidalembedwa mu diary yake. Ndikuva kuti diary mukuidziwa, chimene munthu amalemba history yake, amalemba zimene iye zimamchitikira, amalemba zimene iye amachita, zimene zija pambuyo pache anthu amaziona nazipangira ndithu buku. Maria Faustina adapeza ndithu history yake, zabwino zake zambiri kuchokera mu diary yake. Iyeyu kwambiri adakonda kupempherera ansembe, adakonda kupempherera mpingo, amapemphereranso dziko lonse. Abale anga okondeka, mtsikana ameneyu, mayi ameneyu adapereka moyo wake kuti ine ndikhala ndithu opempherera anthu a Mulungu, opempherera anthu odzozedwa, opempherera ansembe. Chandikuza china chake mpaka na nyimbo ina yake yandifikira, "Sometimes I wonder." Ena mwayimba kale, mwayidziwa kale. Adayimba ndi akalimba, ndikhulupirira kalimba aja amayimba nyimbo za Chingerezi. "Sometimes I wonder." Ine ndimadabwa, ndimadabwa ine kuti anthu m'malo mopempherera ansembe, m'malo mopempherera anthu a Mulungu, anthu amakhala busy kuanyogodola, kuanena, kuafunira zoyipa, kuasinjirira. Ine ndimadabwa. Akalimba anatiimbira kuti ndithu inenso ndimadabwa. Abale anga okondeka, kwachitira miseche ansembe, kwachitira maboza ansembe, kwasinjirira zimene mwina mwake sizili zoona ansembe. Iye yutu Faustina Maria adali mpostoli wa chifundo chake cha Mulungu, mpostoli wa chifundo chake cha Tate wathu wakumwamba. Gulu lathu lotchuka lija, for the divine mercy of God, zokamba za mtima woyerayera wa Mulungu wa Yesu Khristu. Ndimakumbukira ine ndithu nyimbo ina imene President Bakili Muluzi amayikonda ali pa mpando, ndikupeti amayikonda abe mpaka na pakali pano. Amati akapita kopemphera kumene Akatolika akupereka msembe ya china chake kapena kuli function yayikulu, Bakili Muluzi akapitako amayambisa yekha, ndipo Akhristu tidazolowera kuti ngati abwera acheya tiapase mwayi woti ayimbe nyimbo. Ndipo nyimbo yake imene amayimba, mtima wa Yesu anaubaya ndi mkondo, mtima wofatsa, amayimba ndithu mokondwera. Ndipo zoti acheya amalowa mu mzikiti, acheya ndi Msilamu, sizimadziwika, koma adanena history yawo kuti adali kumpiri, adaphunzira kumpiri ku parish kumangochi kuja. Ndipo amayambisa nyimbo imeneyi ya chifundo chake cha Mulungu, mtima wake wa Yesu oleza, mtima wake wa Yesu Khristu ochita zabwino. Chifundo ndicho chili mu mtima wake wa Yesu Khristu. Maria Faustina adalemba mawu ake opatsa mudyo, opatsa ndithu mtima oti kodi mawuwa akutanthauzanji. Adalemba mawu abwino Faustina. Ndifuna ndiawerenge mawu amene Maria Faustina adalemba, amene tikumkumbukira tsiku la lero. Ntchito zanu zichititse onse obwera pafupi nanu kubwerera ndi chimwemwe. Amene akufika pafupi nanu akuti abwerere ndi chimwemwe. Ndipitirize, akuti mudzale chimwemwe mmoyo wanu chifukwa mwalandira zambiri kuchokera kwa Mulungu. Mupereke zachifundo kwa ena. Abale athu achitidwe chifundo chathu angakhale asanatigunde nkomwe. Maria Faustina akunena kuti ndithu ife chifundo chathu chikhale patsogolo, ndipo chifundo chathu chikhale chofikira kwina aliyense amene akutiyandikira, ndipo akamatiyandikira aliyense abwerere ndi chimwemwe. Mawu opatsa mtima, olimbitsa mtima, mawu opatsa chikhulupiriro, mawu opatsa ndithu chikondi, kuti munthu wina aliyense amene akutifikira pafupi alandire ndithu kokoma kathu. Ndi angati amene amakhala ndi zinthu zambiri, kaya ndi mthumba, kaya ndi nyumba, ndikumagayira ena amene sakudziwa kuti uli nazo. Palitu anthu ena amene anthu amathamanga ndi kumakapempha zinthu chifukwa choti amapereka. Pali anthu ena amene kuti anthu anzawo awayandikire nkuwapempha zinthu amaopa, samapitanso kwa iwo. Abale anga okondeka, Faustina, Maria Faustina akutitsimikiza kuti ife tithu tikhale ndi chikondi chimenechi, chimene anthu ambiri atithamangire kuti alandire zokoma zathu. Mawu athu oyamba akunena kuti kulapa ndi kutembenuka mtima ndi kuyamba moyo watsopano. Liwu loti pepani, abale anga, liwu loti pepani limaphweka koposa, limaphweka kwambiri. Malembo ake ndi atatu okha: pepani, pepani chabe. Chifukwa pepani amene ukamchula, ukamulankhula, amabereka zambiri, amabereka mgwirizano, amabereka kuyambanso kwa moyo wina. Abale anga okondeka, ndi liwu lovuta kwambiri mmafamilies. Liwu limasowa mtendere, limasowa limene limafamilies mmene anthu akayambana amasowa wina onena pepani mzache. Koma akapezeka mmodzi onena pepani, ndithu zinthu zimasinthirako, kunena kuti zinalakwika apa, anthu kumavuta kunena kuti eshi, vuto linali apa, anthu zimavuta. Analipo wina mtsogoleri, sindimutchula dzina, Analipo wina mtsogoleri amene ndithu adanenetsa kuti ine sindipepesa. Anthu akumuwuza kuti pepesani, akulu pepesani, akuti ine sindipepesa. Ndimakumbukira mpaka na lero kuti sapepesa. Ndipo anthu akuona kuti apatu achikulirewa alakwisa, apresidenti wapa sizinayende bwino, koma apresidenti amayima poyera kunena kuti sindipepesa. Zimakolezera moto, zimakolezera moto ndithu. Akuti sapepesa, akuti sapepesa, anthu kumapanga mademo, mastrike, chifukwa chalipo limodzi. President kuti akuluakulu, inetu ngati mkulu wanu, ngati bwana wanu, ngati president wanu, ndikuti ndithu ayi, zimene sizachitikanso, pepani tu ameneyo. Anthu amalephera pepani, anthu amalephera kupereka pepani, angakhale ndithu mmalo ambirimbiri anthu akulephera pepani. Ndikulapa pozithira fumbi. Lerotu Yobu walapa, wazithira fumbi. Ambuye, ndalephera ine, ndakunyozani, taonani ndalephera kulimba mtima. Abale yanga, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndisanga nditero ngava nkundenda iyoyo ana umwanjawo akupera vani umwanjawo ana umwanjawo akugeneza kuti mpaka nambute kwene kwalokoko soti bankwawo nga vankumbuta soti jamanjawo anapachapalango papana chichi ndikupita konko akandidziwa ndithu palibe choti ndingaope ali mchani ali mchani ndikumapita ati kukamasula kuja kwagopola kuja kwagopola ndikukamasula amene aja osazoti akukazimanga okha. Abale anga okondeka, lerotu mawu athu akutiuza kuti ife tikhale anthu obwerera mbuyo, anthu ayikutha ntchito chifukwa chakulephera kupereka pepani, anthu kulephera kuti inutu mwalakwitsa apa, inutu takugwirani mukuba pa ntchito pano, inutu takugwirani mukuchedwa pa ntchito pano, koma mwano, koma ayi sindingapange ine mwanti mwanti, anthu ntchito ikutha osafuna kupepesa mpaka nakutha kwa ntchito. Abale yanga okondeka, ukapepesa bwana amadziwa mochitira, bwana amadziwa mosinthira zinthuzi. Mulungu anadalitsa Yobu kuposera kale konse. Mulungu anampasa zonse Yobu kuposera zimene anali nazo chifukwa chakuzichepetsa kwake. Abale anga okondeka, tiyenera kukhala humble pamaso pake pa Mulungu. Be humble. Mulungu amabweza madalitso kwa opereka madalitso kwa ena. Mulungu amapasanso madalitso. Yobu lero walandira. Abale anga okondeka, musayi kuti Yobu ndiye mwe uja amene Mulungu adanchotsera ana ake onse. Musayi kuti Yobu ndiye mwe uja amene Mulungu adanchotsera ziweto zake zonse, ang'ombe, amabulu, angamira, onse anapita, ana ache onse adapita. Koma lero Yobu akulandira ana atsopano, akumpasa kuberekanso ana ena 10 atsopano, akumpasa nkhosa zake, akumpasa ngamira zake, akumpasa ng'ombe zake, akumpasa abulu ake, akumpasa zonse zimene zinachoka. Chauta ngwachifundo, ngwachifundo ndiwo koma mtima. Chauta ngwachifundo, ngwachifundo ndiwo koma mtima. Chauta ngwachifundo. Chauta ndi wachifundo, samasunga mangawa. Chauta samasunga mkwiyo wake. Chauta amatimvera chifundo. Ndimanena kuti nthawi zina ine ndimaona Yobu, namuona Yobu akuti adamwalira ali wokondwa, ali wosangalala. Ndaonapo ine akuluakulu agogo atavala bwino, agogo m'misewu. Inunso mwaonapo kagogo ndithu, agogo wavala ndithu, kaya ndi wamwamuna, wavala trauza yabwino, wavala malaya yabwino, wavala kachipewa, wavala maglasi, akuyenda ngati achalume wachalume ngatenda oga lole sapato lelo trauza lole malaja lole ochi timampeza gogo mwina mwakenso wachiyawo chomwechonso wakuchiyawo wavala bwino, anali ku Rhodesia ku Zimbabwe ndamavala bwino, umachita kuona kuti apatu pali madalitsoto apa. Ndi umaona kagogo kamayi ndithu kavala bwino, timagalasi kuno ndikuti tu akatimameshi mkati kagogoda, anthu amazoti gogo uyu ali mmadalitso, ali mlana amene amamulera, amamusamalira. Abale anga okondeka, zonsezo ndi zimene Mulungu amapereka tikachita bwino. Ambiri amakhala madalitso a Mulungu. Tikhale humble, be humble to our God and He is going to reward us. Akatipasa, atibwezera zonse zabwino. Mpingo wathu kusowa ife kuti tifalitse chikhulupiriro, tigwiritsitse kuti mauthenga wa Mulungu, makamaka uthenga wa Yesu Khristu, ukafikire konsekonse. Anati, "Pitani, kalalikeni." Komanso mutu wathu wa chaka chino akuti, "Pitani mukayitane onse abwere ku phwando, onse abwere azakondwere ku phwando kuno." Bale anga okondeka, ansembe achizungu adapita, amatipangira zonse. Chuma changa ndiye Mulungu, ndimbwezere Mulungu. Timayimba ife, "Chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye, zonse zanga ndi zake." Uthenga wathu wa tsiku la lero, abwerako tophunziraja, akupereka malipoti. Atatumidwa, akubwera kuzapereka malipoti. "Nakutumani pakati pa mimbulu." Anatuma awiri awiri kuti sizopanga wekha izi, zopanga gulu izi. Adawauza iwo kuti muthokoze Mulungu. Tsopano iyenso adapereka pemphero lothokoza Mulungu, ati muthokoze tsopano Mulungu. Don't be just happy, koma mukondwere kuti musangopereka masakramenti, musangopereka zachifundo, musangopanga zina zosiyanasiyana, koma mukondwere kuti dzina lanu lalembedwa m'buku. Amen.